Siapa yang bersedekah dan sudah menghilangkan sifat keragu-raguan, mateni bata-batana, sifat bata-batana, maka Allah akan berikan balasan yang tidak bisa lagi dihitung. Artina aga, de'na nabata-bata massidekka. Yakko takkala mattama'ni jarinna ku kantonna, narui messu, nadoi 100.000 maccoe, tette napano. Yakko idi massidekka nadikosi kantongnge, nadiruini doi e messu, na ternyata engka doi 10, engka doi 20, engka doi 5.000, engka doi 2.000, na pas dirui e messu 100.000 messu, kipanoi di celengangnge atau palisu di kantongnge. Nasaba linoe iye, Pak, Ibu, bukan hanya tempat makan, bukan hanya tempat minum, bukan hanya tempat bekerja untuk dunia, tapi dunia ini adalah tempat kita mengumpulkan pahala sebanyak-banyaknya, modala maega untuk ditiwi rewe mangolo lao di sesena Puang Allah Ta'ala. Maka rugi atu orang-orang yang hidup di dunia ini lalu kemudian dia tidak bekerja keras untuk akhiratnya. De namajama untuk modal akhirat yang akan mereka lalui. Kenapa? Karena kita ini, Pak, Ibu, akan menuju perjalanan panjang dari kehidupan dunia menuju kehidupan akhirat, melewati fase yang begitu panjang. Sebelumnya kita akan berada di alam kubur. Kehidupatta namatu di kuburu'e tergantung gau-gautta selama engkata tuo di lino. Maka na engka tau, yakko engkani di kuburu'na, maka tanah akan memberikan sambutan yang baik kepadanya. Mamakkada meto tanae, "Wahai Fulan bin Fulan, iko mitona yatu selama engkanu tuo di lino, maitta metona utajeng-tajeng, nasaba iko selama engkamu berada di atasku, menginjakkan kakimu di atasku, maka engkau adalah orang yang selalu sujud mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekarang engkano di lalekku, saya akan luaskan kuburmu sejauh mata memandang dan akan diberikan taman-taman sorga di kuburnya." Alhamdulillah. Engka to sebalikna. Yakko engkani di kuburu'e, tanah tidak memberikan sambutan yang baik kepadanya. Makkada bawa tanae, "Iko mitona yatu, maittano utajeng, selama engkanu di asekku de mungka makka yajenu lo di adecengengnge, engkau hanya sibuk bermaksiat di atasku, sekarang engkau berada di dalamku," maka tanah akan menghimpitnya sampai tulang belulangnya berserakan dan tidak ada penerang sama sekali di kuburnya dan tidak ada teman madeceng di kuburu'na. Ditanya, "Man rabbuka?" De naissengngi najawab pertanyaan malaikat, maka dia akan dipukul dan dipalu-palui. Jadi, iyaro Mungkar dan Nakir sadia palu-palunna, Pak. Na iyaro palu-palunna Mungkar dan Nakir, ajakki bayangkangngi makkada mappada palu-palunna tauwe di lino. Palu-palunna Mungkar dan Nakir i kuburu'e, seluruh makhluk tidak akan mampu untuk menggoyangkan daripada palu-palunna Mungkar dan Nakir di kuburu'e. Mau sininna rupa tauwe elo pakedoi, maka tidak mampu untuk menggoyangkan, makkai daripada palu-palunna Mungkar dan Nakir di kuburu'e. Nakko iyaro dipeppekengngi, mannessani, manrasa-rasa tauwe. Jadi, Bu, ajakki bayangkangngi palu-palunna Mungkar dan Nakir iyatu mappada muto palu-palunna lakkaitta. Ko palu-palunna lakkaitta, maringeng atau matane? Palu-palunna lakkaitta, ya. Iyaro lagi palu-palunna lakkaitta, yakko nakennai tauwe, nabiasa mua mboro. Betul tidak? Ajakki salah palu-palu. Palu-palu biasae napake mappaku. Pas toi dipake mappeppe, mappaku, lesse cedde, nakenna indo jarie. Pertama, macella, maitta warna lotongi, mabbenni dikunni. Nappero palu-palu lino. Magani yakko palu-paluna Mungkar dan Nakir di kuburu'e. Maka Bapak Ibu, jadikan hidup di dunia ini sebagai ladang pahala untuk mantarai tauwe lao di assennangeng ri kuburutta, mendapatkan taman-taman sorganya Allah Subhanahu wa Ta'ala yakko engka te di kuburu'e. Ini yang perlu kita usahakan. Pintar-pintarlah mempergunakan kesempatan hidup di dunia, sarekkoammengngi de'to disesse aleta di esso ri munrinna Allah Ta'ala. Nasaba maega to nasesse alena, naillau mabeto di Puang Allah Ta'ala, "Farji'na na'mal sholiha." E Puang, parewe'na lokka di lino, na'mal sholiha, untuk melakukan amalan-amalan soleh. Hanya Bapak Ibu, sering saya bahasakan bahwa iyare atuwo-tuwongeng di linoe ibarat seorang perantau. Tau Batu Garopa lao merantau di Kalimantan. Orang Batu Garopa pergi merantau di Malaysia. Engka pa Malaysia koe lakkainna? Engka pa Malaysia? Iyatu tau laoe di Malaysia kan beda-beda modele'na. Engka pa Malaysia sukses, berhasil, engka to pa Malaysia de'gaga bua-buana. Tegae pa Malaysia sukses? Iyakko laoi di Malaysia, lalu kemudian dia bekerja keras mencari nafkah, tapi assaleng purai mattarima gaji, de' napaccappu bawangi lari sala gajinna, tapi nakiring-kiring inrewe di kampongnge. Tapi engka to kapang Malaysia, assaleng purai mattarima gaji, bubanami naurusu. Diawanami bubana naurusu. Dia hanya pakai hura-hura, dia hanya pakai berjudi. Sehingga apa? Habis bulan, habis bulan, habis gaji. Gali lubang, tutup lubang. Engka topa Malaysia makkoro modele'na, tapi de'gaga toka pakke di mepa Malaysia pakkoro adi? To dissengi. Pangka sibawakku pa pole Malaysia. Mappulo-pulo taungngi di Malaysia naparrewe. Bui tanna di Malaysia, majjama naseng alena, majjama memeng meto, tapi assaleng engka doi'na cappu nabbotokeng, cappu nainungeng, cappu nanre bawang, sehingga magi elo'i rewe, seandaina de' dikiringengngi doi, de' naulle rewe di kampongnge. Tapi de'ga pa Malaysia kede pakorodi? Ko pa Malaysia koi mai kapang assaleng pura mattarima gaji nakiring-kiring inrewe. Tabe sussureng. Akkiringa doi rewe di, bangungekka bolaku. Keda purani bolata sussureng, macantikni, keda bukkakang ko tumai aga usaha-usahaki tumai, supaya nakko rewekka, de'na masusa pa engka na usahaku. Narapi-narapi'na, apa tupa Malaysia, musti akan pulang kampung, Pak. Musti rewe di kampongnge, nasaba de' mungkin elo monro matteru koromai di negarana tauwe. Betul tidak? Dia akan pulang kampung. Yakko di Malaysia ki majjama, nasengngi makkiri-kiri mua te rewe di kampongnge, pas i tauwe rewe di kampongnge manyameng nyawae. Engkana bola, engkana usaha, anakta engkana jamanna, pura passikola berhasil lapung anana. Manyameng nyawana, de' masalah pulang kampung. Iya mancajie masalah, yakko de'na pura makkiri-kiring. Iyanare naseng tauwe, biasa engka pa Malaysia, Aha nalaoang, Minggu nalisuang. Iya mutollao, iya mutollisu. Apa magi sala kedoi. De' nangka maringerrang untuk kamponna. Iya mutollao, iya mutollisu ditanai. Siaga tauki di Malaysia kali. Makkada ko itanna ya sekitar 5 tahun lah. Makkada magi jamangnge, makkada ko jamangnge koro mai di onrokku majama makessing. Pokona naseng mattanre gajie. Makkada tu pale apa elo te malleppe, baru-baru mokki rewe, elli-elli asai kasi baju baru anu reta. Makkada wi kali, sebenarna maega ladde utiwi doi, cuma paska di pelabuhangnge, Siope. Aga elo di siope, na degaga meto silaka. Iyanare tau Aha nalaoang, Minggu narewekkeng, iya mutollao, bahkan lebbi masusai nakko lisui. Apa sebelum loi kageng kamu bolana. Engka mua naonroi mabbenni, engka mua naonroi matinro, engka motoro'na napake mallibu majjama di Indonesia. Tapi pas elo lo di Malaysia, dibalu motoro'e, pancaji modala tiket pemberangkatan lo koromai, bola mappulo taung disalai, maburu ni rewe, jadi rewe i, de gaga bola, de gaga motoro, engkang-engkangngi sebelumngi lao. Nah, makkuni ropa keadaanna tauwe. Begitulah kita. Yakko tuwoki di linoe hanya untuk kesenangan dunia dan lupa dengan akhirat, maka nanti kita akan miskin dan menderita nakko engkani di kuburue. Makanya kirim. Pak, Ibu, oh Ibu, Ibu, yakko engka doi'ta, engka gajina lakkaitta, ari-ari ngerrang mekki massidekka sekke. Apa biasa moto tau engka liwe gigili'na. Lakkainna elo massidekka, tapi dihalangi di bainena. De toko mai? Ah? Eloka massumbang makna aga? Semeng. Siaga? 20 sa. Aringerrakko, beddakku cappu. Nasennami kapang bedda elo mata ri kuburue. Arengngi kesempatan ro lakkaitta masi assidekka, supaya magi nanikmati titti puse'na. Ibu, Pak, hari ini kita jama galutta siloang-loangeng dijama galungnge, engka assele'na, tapi de diassidekkangngi, maka tania idi nikmatiwi. Yakko ditaro bawammi tu doi'e de disidekkangngi, tania idi nikmatiwi. Ibu, maega doi'na lakkaitta, untuk idi'mi dipake mabbedda, untuk idi'mi dipake melli ulaweng, untuk idi'mi dipake maggaya-gaya, de diassidekka, maka de gaga waramparang titti puse dinikmati lettu di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makanya ari-ari ngerramui, aja nagayami maega, tapi sidekka de gaga, betul tidak? Oh, yakko ditai gayana lo mappabotting, dere, bajunna engka jutana. Isenna dita sumbanganna di masigie, 2000. Maki masekke makua, Ibu, Pak. Hari ini kita kerja keras, hanya beli mobil saja tidak sedekah, maka mateki disalai otoe. Iyaro bawang oto pribadita, yakko mateki, Pak, na tidak mungkin iyaro elo dilurengengngi tauwe, betul tidak? Kita akan diambilkan ambulans, Pak. Magi tania oto pribadi yang dipake? Apa de nalai? Ku ambulans kan maluang mettoi, khusus metto jenazah, maka iyaro dipapakeangngi. Iyaro otoe, kiusahakangnge, kititti pusetta, esso wenni te majjama mappagoppo doi hanya untuk beli kendaraan. Meninggal kita, ditinggalkan itu kendaraan. Tapi ketika kita sedekah, berbagi dengan orang-orang yang tidak mampu, massidekka ku masigie, mateki, itulah harta kita yang sebenar-benarnya. Maka Bapak Ibu, iyare wennie, coba masing-masing ni nawa-nawai aleta, siagani tabungan akheratta. Makanya itu, Bapak Ibu, kalau di dunia ini kita punya target, makkada saya target sebagai pengusaha kopi Sanrego. Bangke ownerna kopi Sanrego koe. Iyaro kopi Sanrego, satu yang minum, dua yang rasakan. Iyaro hebatna kopi Sanrego. Yang banyak pelanggannya kopi Sanrego, Aji, urane atau makkunrai? Urane atau makkunrai? Urane. Artina aga? Memang tidak salah, perempuan itu jauh lebih kuat daripada laki-laki. Lebih mapore tu urane makkunrai, Aji, dibandingkan urane. Magai? Nasaba de gaga makkunrai lao massappa kopi kuah. Untuk lakkainna? Untuk lakkainna. Tapi yakko kopi kuah dipau, oba kuah dipau, mellang matanna urane. Aga? Engka mopa ga? Tapi yakko makkunrai, mapore apa de nengka massappa oba kuah. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau Bapak Ibu, persoalan tabungan lino, kita punya target. Saya harus menabung investasi untuk dunia, tabunganku minimal saya simpan 2 juta untuk masa depan dunia. Ditarget iyaro supaya aga engka to tabungan masa tua. Tarona 2 juta, 2 juta siuleng, 2 juta siuleng, 2 juta siuleng sebagai tabunganta. Tapi kalau kita target simpan tabungan untuk masa tua, pernah tidak kita target untuk simpan tabungan akhirat, tabungan ketika kita meninggal dunia? Tabungan masa tua belum tentu kita pakai karena belum tentu kita akan menjadi orang yang tua umurnya di dunia. Tapi tabungan untuk dikubur sudah pasti kita pakai. Karena apa? Pasti kita akan ke sana. Makana aja na tabungan lino mi dipakaega. Aja na tabungatta mi BRI, BNI, bangnge dipakaega. Tapi tidak pernah memperbanyak tabungan akhiratnya. Iyatu tabungan linoe, Pak, hari ini kita nabung 1 juta, na de tona siaga tambanna. Betul tidak? Kalau kita nabung 1 juta, maka itu akan kembali berapa juta? Ko mattaro itu doi 1 juta di bangnge, bulan depan kembali berapa juta? Ya, dega tambanna? Degaga tambanna. Tapi yakko tabungan ahera, makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau mappugau adecengeng, seddi adecengeng, maka Allah akan balas dengan 10 kebaikan. Artina, yakko massidekkaki 1000 misalnya, maka Allah gantikan menjadi 10.000 karena 10 kali lipat. Taniani 100%. Yakko 1000 na 100% berarti siagami? 2000 mi. Tapi iye 1000 mancaji 10.000 karena Allah lipat gandakan 10 kali lipat. Hebatna ro sidekkae. Saya yakin, Pak, yakko di lino, de'gaga bang barani makkoro modele'na. Cobani yakko engka bang makkeda mattabungngi 1000, mancajiwi 10.000, penno ro bangnge, mabbetta-bettai maneng tauwe. Aga lalo idi, mattabungngi te 500.000, uleppai mendicekki, kurangngi. Apa magi nalai adminna bangnge saisa. Betul tidak? Tapi investasi akhirat sedekah, sedekah 1000, Allah gantikan 10.000. Itu yang paling kecil. Engka mopa paling hebat daripada iyaro. Matsalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Nigi-nigi tau massidekka, maka Allah akan gantikan 70 kali lipat. Berarti yakko 1000 reke-reke matematika menjadi 70.000. Tapi Pak, Ibu, ajaki sengi reke-rekengi, makkada Ustaz, iya puraka massidekka wettunna Ramalang, mappatamaka ku masigie 100.000, katanya 70 kali lipat, tapi lettu kukkoro, de'pa namattamba maega doikku. Kira-kira de' namattamba maega doi'ta, tapi narengngi balasa Puang Allah Ta'ala lebih besar daripada harganya yang kita tunggu-tunggu dengan nilai uang. Sedekah itu bukan berarti harus dibalas uang dengan uang. Tapi bisa jadi sedekah dengan uang, tapi Allah balas dengan kesehatan yang jauh lebih sehat. Bisa jadi karena sedekah akan memperpanjang umur kita. Nah, iya repa, Ibu, kalaulah sekiranya kita ini punya nyawa wedding dibalu-balu, bisa dijual. Kira-kira yakko engka tawari nyawata untuk nalai, nasaba elo'ni alena mate, naelo nalli nyawata, idi sambenna. Kira-kira mau jual tidak 5 juta? Mau jual tidak 5 juta? De. 10 juta? 20 juta? De kielo. Artinya aga? Kesempatan hidup di dunia itu jauh lebih berharga dibandingkan dengan uang. Makanya jangan selalu berpikir sedekah 100.000 musti harus dibalas dengan uang. Karena bisa jadi Allah balas lebih besar dibandingkan dengan uang. Makanya sedekah engka mopa lebih istimewa, Pak. Apa yang lebih istimewa? Siapa yang bersedekah dan sudah menghilangkan sifat keragu-raguan, mateni bata-batana, sifat bata-batana, maka Allah akan berikan balasan yang tidak bisa lagi dihitung. Artina aga, de'na nabata-bata massidekka. Yakko takkala mattama'ni jarinna ku kantonna, narui messu, nadoi 100.000 maccoe, tette napano. Yakko idi massidekka nadikosi kantongnge, nadiruini doi e messu, na ternyata engka doi 10, engka doi 20, engka doi 5.000, engka doi 2.000, na pas dirui e messu 100.000 messu, kipanoi di selengangnge atau palisu di kantongnge? Panoi selengangnge atau palisu di kantongnge? Naterei di, de nalanjui, naterei. Aja dolo, tania di. Disappa dolo, oh, 2.000 ena. Sekke. Tapi yakko aga nadirui, na iyaro dipano berarti de'ni gaga bata-batana untuk massidekka. Karena apa? Mereka selalu yakin Allah akan berikan balasan yang terbaik. Ustaz, jadi yakko dirui na disambaiki 10.000, de' diruntu pahala. Tetap dapat pahala, tapi hitungannya 10 atau 70 kali lipat nasaba rekeng-rekengeng mopi tauwe. Maka itulah istimewanya sedekah. Maka Bapak Ibu, ajjamaki di linoe bukan hanya untuk dunia. Harta itu bukan hanya untuk dunia, tapi harta itu juga adalah untuk modal akhirata. Iya resoe parellu masing-masing dinawa-nawa. Titti pusetta, usahata, kerja kerasta selama kita hidup di dunia, berapa banyak yang sudah kita sedekahkan untuk modal akhirat kita? Apakah dipaccapu bawang dianre? Apakah dipaccapu bawang untuk lino? Dan tidak ada yang kita pakai untuk berbagi dan bersedekah. Makanya, attaneng-taneng mekki adecengeng selama engkata tuo di lino. Tanamlah kebaikan. Jangan biarkan, Pak Ibu, hidup ini berlalu dengan sia-sia. Jangan biarkan waktu ini berlalu tanpa ibadah dan kebaikan. Jangan biarkan waktu ini berlalu dengan dosa-dosa dan maksiat. Jakkamma malampe umuru i tauwe, lalu kemudian ternyata dia punya umur panjang tapi rugi. Engka itu tau malampe amuru'na tapi ippe ruginna. Niga iyaro? Matoa bawangi. Matoa memeng, maitta tuo di lino, tapi de, semakin matoa, semakin mallanji. De to kedi mai. Engka nana'na, engkani eppona, tuo mupi bainena, tapi sambarang mupa janda nabati-bati. De to gaga? Eto gaga? Eto disengi. Ko lakkaita, Bu, de to namakkoro? De to namakkoro? De namika pakissengi. Ko idi aji de to? Ongka. Etteni. Dibokoriki Cina. Pak, khususna idi matoa-toaena. Ya, pammulaina ro mapute tasseddi-seddi janggo'na. Mapute tasseddi-seddi bulu sumi'na. Magatti tu na teppualena. Talingani. Nasaba iyanatu bilua mapute'e, janggo mapute'e, bulu sumi mapute'e, surani nawarengngi te Puang Allah Ta'ala. Makkada talingani, makkada matoani tauwe. Betul tidak? Aja na semakin matoa tena semakin kajili-jili, semakin matoa semakin balala, semakin matoa semakin mangoang malatana, nalang maneng tanana sussurenna, apa alena kaminang matoa, alena kaminang macca mabbage, akhirnya aga, mubbagena sussurenna, alena toi lo malai. De to kedi mai. Sebenarna itu riolo ndi, tanana tu matoae, iyare angkenna kere. Tapi iya nase riolo iya tu mappiara ka capi. Iya tu syapikku riolo tellu kaju dibalu, lalu kemudian nelli maneng itu tu matoa lettu koromai, tapi capikku tu diangelliang. Maka iya pammula kereng lettu koromai, iya punna iko aremi, padahal aga capinna tommi tu matoanna dipake melli. Cuma de'na rapi anri'na, nala maneng nacaritai, apa alena kaminang matoa, degaga. Tau dissengi. Iya nareto makkereng modele'na, sejengkal tanah orang yang kita ambil yang bukan hak kita, maka nanti di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, Allah akan berikan balasan yang begitu berat untuk kita. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, makana tuwoki di lino iye sebagai ladang pahala. Jangan mau jadi orang yang rugi hidup di dunia. Malampe bawani umuru'na, tapi de gaga adecengenna. Ibarat dia punya kebun yang luas, tapi de gaga taneng-tanenna, rugi atu. Apa salallo ni te di olona kokona senging diamparang, diamparang. Weh, iyaro yanu di loanna kokona, tapi de gaga, de gaga lise'na, rugi pa, dongo pa tauwa. Namakessing ditanenni cengke, makessing ditanengi tire, makessing ditanengi agapi? Getta, agapi? Marisa, wi, nyamenna cobana, cobana iya matoro punna tana, wi, maega sele'na. Tapi biasa metongka tau maloang tanana, tapi ipekku tuna. Sehingga magi maloang, tapi de gaga sele'na. Makkuropa, yakko matoa bawangi tauwe. Malampe bawani umuru'e, tapi de gaga deceng dipugau, maka rugi to tauwe di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Tapi de namarigaga, Pak, maponco amuru tauwe. Yang penting hidup yang singkat ini digunakan untuk ibadah. De namaloang tanana di munri, wi, cedde mi. Cedde mi kasi'na tanana, wi, cedde-cedde. Pekaranganna cedde mo, tapi alhamdulillah, mu'menni cedde pekaranganna, tapi engka taneng-tanenna koro, minimal mattanengi, aga senna di? Jambu air. Minimal mattanengi jambu air. Itu jauh lebih bermanfaat cedde-cedde e, tapi engka taneng-tanenna dibandingkan maloangnge, tapi kosong. Engkangi pessanni cedde-cedde tommi kasi koro diolo bolana, tapi natanengi jambu air. Narapi-narapi'na mabbua, lallo si tauwe, nabalu-balu si engka si mulle mancaji doi. Asal lalloi engka si tau melli, leppa si kasi'na, wih, nabalu si maruntu si doi. De namakkada nabalu manenni, tapi engka to lallo leppangi melli naretoni passidekka pattamba ta lima batu. Betul tidak? Engka si lallo oto pute, leppa to melli, lesso ibo ternyata ustaz e, wih, kasi'na siaga ustaz? Makkada 10 sebbu iyanatu si embe-embere, makkada ustaz 10 sebbu, tapi ko idi gratis gare. Gratis mopa, apa depa na mabbua. Coba mabbua na ulleppang, 10 sebbu ustaz dena nakurang. Ko tau laingnge itu 10 pa 5 sebbu, tapi nakko idi 10 na sebbu, padahal aga to laingnge 10 to sebbu. Syaritain ustaz e. Jamaah, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanya, Pak, isi hari-hari ini dengan hal-hal yang baik. Mukmenni mapanco amuru tauwe, yang penting manfaat, betul tidak? Contohna bawa, Pak, di lino, engka itu tau de mua namasenna maitta tuo, tapi senging dingerrang adecengenna. Betul tidak? Kasi'na makessing ladde tu yanu, kasi'na we, kasi'na. Maponco motu muru'na, tapi be, peganna decengenna. Tapi yakko matoa bawangi tauwe, makkada, "Wi, gatti paro mate yanu kasi'na di," padahal liwa ladde kessinna. Yakko tu madeceng, tapi yakko tu majassipa, biasa mangingngi ni temmitai tuo depa namate. He, olona ro yanu nadolo mate, ajasana ro yanu, yakko majassipai tauwe, Pak. Makanya tanamkan kebaikan. Khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik manusia itu adalah manusia yang bermanfaat kepada sesamanya. Makana iya maneng yare parellu dinawa-nawa. Bukan hanya mikirkan dunia, tapi mikirkan bagaimana ketika kita sudah berada di kubur. Mampu tidak kita jawab pertanyaan Mungkar dan Nakir di kubur? Mampu tidak kita mendapatkan perlindungan di padang mahsyar? Dari saat itu tiada perlindungan sama sekali kecuali perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya idi iye, mumpung engka mopaki nawareng kesempatan Puang Allah Ta'ala tu di lino, pergunakan kesempatan itu dengan baik. Laleng mattama i suruga maega mua napassadia Puang Allah Ta'ala. Cuma idi mi biasa salah pilih laleng. Laleng neraka elo sengngi diola, padahal elo ite mattama di sorogana Puang Allah Ta'ala. Ibu, khususna idi ibu-ibu e. Oh, ibu, ibu. Sebenarnya itu makkunraiye magampang mattama i suruga. Gampang itu perempuan masuk surga. Kira-kira sengngi marangkalingaki ceramah. Makkeda iyaro matu di neraka lebih banyak perempuan dibandingkan laki-laki. Tapi Pak Ibu, perempuan itu sebenarnya lebih mudah masuk surga dibandingkan dengan laki-laki. Nasaba magi duami, yang penting dia taat kepada Allah dan taat kepada perintah suaminya, insya Allah surga balasan baginya. Padeceng sempajanna, namarangkalinga ada di lakkainna. Cuma iya tosi biasa makkorkoro makkunraiye, liwe pabali-balinna di lakkainna. De to ke di mai? Ah? Eto gaga? Ah, eto diissengngi. Dipuadangngi deceng, mabbaliwi. Makkeda mana, lo tega, pabbotting. Makkedai, sempajang mangaribi yolo. Makkeda bapakna, sadarki. Purana ma-make up iye, manangkasi musuroka massempajang mangaribi, elo simole beddae. Bapakna sadar-sadarki. Aga idi sadar. Anu deceng disuroangi pabali-bali. Ibu, selama suami ibu tidak perintahkan hal-hal yang tidak baik, laksanakan. Kewajiban ibu kepada suami, selama parenta lakkaitta de nalanggar i parentana Puang Allah Ta'ala. Setuju? Asuro sumpajang, assempajakki. Nasuroki majilbab messu bolae, ajilbabki, nasaba magi memeng tanggung jawabna uranewe, Pak. Makana idi, Pak, bapak ini, yakko dena massempajang baineta, tanggung jawabta tu matu disso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Magi ko bainenu ri massempajang? Puang, de meto nangka nasuroakka itu ya lakkaikku massempajang. Kita, Pak, juga masuk nanggung dosanya. Nasaba magi de nangka disuroangngi ro baineta massempajang. Pak, jangan biarkan istrita, jangan biarkan anakta keluar rumah tanpa menutup aurat. Jadi, yakko eloi lo pasa baineta, Pak, ita-ita memenni, majilbab moi ka to de. Ko de namajilbab, ajaki palaloi messu bola. Ustaz, iya purani ware peringatan. Wih, batena to usuro massempajang baineku, tapi de nalo massempajang. Ustaz, iya batena muto baineku usuro untuk dia pakai jilbab, tapi dia tidak mau pakai jilbab, Ustaz. Asal messui tulu gengsi-gengsi mi. Asal messui tuli pakaian-pakaian de najadi napake, Ustaz. Nabatena muto kasi ware peringatan, tapi de mettona elo talinge. Pak, yakko makkuro modele'na baineta, aja nataherang. Bainena saja seorang nabi, Nabi Nuh alaihissalam, disuruh taat kepada Allah, tapi de naelo sujud, tidak mau taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masse nyawana Nabi Nuh. Jadi Nabi Nuh, Puang, masiri mangali na matu iya mangolo didi, Puang. Nasaba iya re seorang nabi rasul, ya Allah, tapi baineku, anakku tidak taat sujud kepadamu, ya Allah. Masse nyawaku, ya Allah, we kasi masiri mangali ka lo didi, Puang. Aga napo Puang Allah Ta'ala, wahai Nuh, aja namasse nyawanu, sesungguhnya mereka itu laisa min ahli, sesungguhnya mereka itu bukan lagi keluarga. Jadi dicorei keluarganya, istrinya ini, anaknya Nabi Nuh, nasaba purani diareng paringerrang deceng, na de naelo talinge, dicoret namanya oleh Allah. Jadi Bapak, yakko pura toni diareng patalinge lakkai baineta, assempajang ko makna de massempajang, Makna ajjilbab ko na de' nelo majjilbab. Makna aringerrakko, padecengi agamamu, padecengi ibadahmu di Puang Allah Ta'ala. Na de'pa nelo talinge, ambil kartu keluarga. Aja core, tambaiki. Jamaah. Daripada nanti telo di neraka. Makanya Bapak Ibu, inilah fungsinya sih sebenarnya kita berkeluarga. Qu anfusakum wa ahlikum naro. Jaga diri, jaga keluarga dari siksa api nerakanya Allah. Jadi iyatu makkunrai magampang tama soroga. Yang penting dia sudah taat kepada Allah, jaga ibadahnya, patuh kepada suaminya. Kemudian agapi, itu makkunraie ciri-ciri dan calon-calon penghuni sorga itu bagi perempuan ketika dia mampu menjaga dirinya di saat suaminya sedang tidak ada di rumah. Yakko de' igaga lakkaitta ibolai, Bu, jagai aleta. Jaga kehormatan kita. Jaga harga diri kita. Laoi sompe lakkaitta kasi, massappa dalle-dalle hallala i kamponna tauwe untuk memenuhi kebutuhan keluargata, untuk memenuhi segala kebutuhanta, untuk memenuhi kebutuhan anakta. Jaga harga diri dan kehormatan ibu di belakang. Jangan suamita berangkat kerja cari duit untuk memenuhi kebutuhan kita, sehingga ibu juga selingkuh di belakang. Tidak sedikit seorang wanita yang tidak mampu menjaga harga dirinya di saat suaminya sedang tiada di rumah, di saat suaminya sedang cari nafkah, lalu kemudian tanpa hati nurani, ternyata mereka selingkuh dengan laki-laki lain. Tapi tidak ada di sini. Degaga di? Itu di sini. Lao lakkainna sompe dimunri alena sambarang urane nabali sibati-bati. Kebetulan naruntu ede urane makatettu. Siruntu, sipaccappue. Makanya harga diri dijaga. Kemudian ibu, seorang wanita yang ditinggal mati oleh suaminya dan dia menahan untuk tidak menikah. Karena apa? Dia masih memiliki anak yang kecil untuk dinafkahi dan diberikan kasih sayang yang baik. Ini adalah seorang wanita-wanita yang baik. Makanya ibu, raihlah keselamatan. Laleng deceng dipugau selama engkata tuo di lino. Nasaba sininna adecengetta iya dipugau'e selama engkata tuo di lino, insya Allah, Allah akan balas dengan kebaikan. Jangan pernah menyia-nyiakan kesempatan ini untuk hidup di dunia, untuk tidak beribadah dan mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang terakhir, kesempatan malam hari ini, kita ini hidup pasti akan mati. Setelah Allah sempurnakan penciptaan kita, "Tsumma innakum ba'da dzalika lamayyitun." Lalu kemudian Allah akan matikan kita. Setelah kita meninggal, "Tsumma innakum yaumal qiyamati tub'atsun." Kemudian Allah akan bangkitkan kita kembali pada hari kiamat. Kita akan dimintai pertanggungjawaban atas segala aga-aga pura dipugau'e selama engkana tetuo di lino. Engkaki berharap di Puang Allah Ta'ala, mudah-mudahan engkai diulle pertanggungjawabkangngi kehidupatta di lino iye, sehingga kita mampu meraih keselamatan nanti di akhirat kelak, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Demikian.